Трофим Игнатьев совет ҫарӗн ретне 1939 ҫулта тӑнӑ. 41-мӗшӗнче паян-ыран киле таврӑнмалла чухне вӑрҫӑ тухнӑ. Хӗсметре Украинӑра пулнӑскерсене Ровно хулинче ҫапӑҫӑва кӗртсе янӑ. Трофим Игнатьевич стрелок пулнӑ. Украинӑри тапхӑр Ешкилт каччишӗн чи хӑрушши пулса тӑнӑ. Ҫав ҫулах сулахай хулпуҫҫине амантса госпитале лекнӗ. Сывалса тухсан каллех стрелоксен дивизийӗн ретне тӑнӑ. 1942-мӗшӗнче Пуш уйӑхӗнче Ленинград ҫывӑхӗнчи хаяр ҫапӑҫу вара унӑн пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Контузи пулнӑскер юр ҫинче темччен тӑнсӑр выртнӑ. Пуҫӗнче юлнӑ снаряд ванчӑкӗ юлашки кунӗсемчченех асаплантарнӑ ӑна. Сылтӑм аллинчи пӳрнесене те таттарма тивнӗ. Ун пуҫӗнче пулнӑ 13 кантӑр вӑрри пекки осколкӑсем. Ҫав мӗн ҫинче флюорограф ӳкерет-ҫке, ҫавӑн ҫинче тухӑп пурччӗ Ол мӗнне килпӳртре тӑратчӗ. Ну, уна операци тума ямастпӑр тетчӗҫ. Аккум ларатчӗ. Ак, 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 ҫӳрет, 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 ҫӳрет. Ай-ай-ай, ак. Ҫавтарать. Выҫлӑхне те, ытти хӗн-хурне те нумай тӳснӗ салтак. Выҫӑ ӗнтӗ мӗн, унта ҫавсене калатчӗ. Ҫиме ҫук, унта веҫ аркаттӑм, тунӑ тет. Выртать лаша, да тет, лашана тет, бомба ӳксе аркатнӑ тет. Ҫавна тет, вакланӑ вӗсене ҫапнӑ тет. Пӳрнесемсӗр юлсан алла пӑшал тытса ҫапӑҫайман Трофим. Ҫавӑнпа ӑна Чулхула облаҫӗнчи Бор хулинчи ҫар заводне ӗҫлеме янӑ. Ҫӗнтерӗве те унтах кӗтсе илнӗ вӑл. Трофим Игнатьева Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденӗпе Жуков, хастарлӑхшӑн медальсемпе чысланӑ. Олеся мӑнукӗ каланӑ тӑрӑх, аслашшӗ те, асламӑшӗ те вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илме юратман. Вӗсем пурнӑҫран уйрӑлсан тин хӗр ҫывӑх ҫыннисем пурӑннӑ кив пӳртре паха материал тупнӑ. Малтан ӗнтӗ шкафсем пулман, малтан хӗрарӑмӑн килте арча пулнӑ. Ҫак арчара тупнӑ япаласене пуҫтарса альбом хатӗрлерӗм фотовӗсем ҫухалса ан кайччӑр тесе. Медалӗсене уйрӑм пуҫтартӑм ун чух. Халӗ Игнатьевсен килӗнче аслашшӗн хӗрлӗ армеец кӗнеки, медалӗсем, фронта ярса панӑ посылка упранать. Ещӗк ҫине чӗрсе хунӑ адрес паянхи кун та вуланать. Ветеран посылкӑна килне тӗрӗс-тӗкел тавӑрса килни тӗлӗнмелле. Ялта бригадир пулнӑ мӑшӑрӗн хут ҫине куҫарнӑ юрӑ сӑмахӗсем те сыхланса юлнӑ. Ҫавӑн пекех салтакӑн фронтри кашӑкӗ паянхи кун та пур. Ку кашӑк чӑнах та вӑл яланах кухньӑра тӑратчӗ. Халӗ те кунта илсе килес умӗн эпӗ ӑна ытти кашӑксемпе сӗтел ҫинченех илсе килтӗм. Ӑна йӑхран йӑха куҫать тесе эпӗ астӑватӑп, унпа яланах пичче пӗчӗк чухне вӑл ялан унпа апат ҫиетчӗ. Халӗ те унта мана пӗрлех усӑ кураҫҫӗ, вӑл нихҫан та уйрӑм арчара таҫта выртмасть. Вӑл яланах эпӗ пӗчӗк чухнех астӑватӑп, ҫак кашӑк яланах сӗтел ҫинче пулнӑ. Пилӗк класс кӑна вӗренме май килнӗ пулин те вӑрҫӑччен Канаш район хаҫачӗпе туслӑ ҫыхӑнура пулнӑ Трофим Игнатьевич. Ял пурнӑҫӗ пирки кӗске заметкӑсем ҫырсах тӑнӑ. Вӗсем те паянхи кун сӑнӳкерчӗксемпе пӗрле альбомра упранаҫҫӗ. Ҫапла пурнӑҫӑн тумхахлӑ ҫулӗнче кирек епле лару-тӑрура та аптраман Трофим Игнатьевичӑн ячӗ ачисен, мӑнукӗсен асӗнче ырӑпа юлнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.